Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бусалба динехь АллахӀ Дала керста винарг иза керста ву. Бусалба винарг иза бусалба ву. Ша бусалба динехь такфир иза долуш ду. Дала а до иза, элчано а до иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Масала, Дала боху: «قد كفرتم بعد إيمانكم». Шу керста хили шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа. Цо: «من يرتد منكم عن دينه», мила валахь шен динах дӀакъаьстинарг, аьлча ийман диллинчул тӀаьхьа динах дӀакъасталуш хилар гойту цо. Ша такфир кхайкхадар иза шина декъе декъалуш ду. Дуьххьарлерниг такфиратул Ӏам ду, такфирул Ӏамми ду, хасс ду. Массарна хӀара хӀума дича иштта керста хуьлу шуна алар ду, нийса цхьана стагана алар ду. Вуьшта массарна алар, масала, Дела воцчуьнга кхечуьнга дехчий, кхайкхачий, тӀетевжчий, я АллахӀ воцуш кхечу кхеле вахчий, иза керстанал ду эр ду ахь. Амма, масала, цхьана стаго и динехьа, цигахьа маваниӀу такфир дӀадохур ду ахь. Уьш хӀун ду? Дуьххьара, масала, цхьамма керстанал деш дуй, гуш ду хьуна, хьо цигахь дуьххьара хьожур ву, и стаг кхиъна вуй, нагахь санна балигӀ валахь, кхиъна валахь, цхьаъ ду, тӀаккха хьекъал долуш вуй иза, Ӏакъил вуй иза, ша хӀун леладо хууш. ТӀаккха мукрихӀ-м вац иза, ша деш дерг ницкъала дойтуш ду цуьнга, я шена лаа лууш деш ду цо, масала, схьа а лаьцна хьийзош. ДоьалгӀаниг ша деш дерг дуй я хууш деш дуй цо. Масала, цхьана меттехь цхьа дитт ду я цхьа керт ю, шена тӀехьа я шена гонахьа, шена чохь ширк деш. Амма цхьа стаг ву, цо, и ван а вина, цо цигахь ламаз деш ду. Цунна сиха такфир дийр дац ахь. Хьо цига хьожур ву, цунна и хаьа я ца хаьа аьлла, и меттиг ширк деш юй аьлла. Нагахь санна и меттиг шена ширк деш юй хуушехь, цо цигахь ламаз динехь, тӀаккха иза мушрик хир ву. Амма нагахь санна хаа ца хууш динехь, хӀокхахь иштта мегар дац цунна ламаз дан аьлла, Ӏад Ӏийр ву цунна хьукум ца деш. Аьлчи маваниӀу такфир дӀадаха дезахь. Юха олу ас, маваниӀу такфир уьш муьлш ду, дуьххьара и стаг кхиъна хила веза, хьекъал долуш хила веза. ШолгӀаниг цо и ша деш дерг шен лаамехь дина хила деза, нуьцкъала дойтуш доцуш и керстанал я и ширкал. ДоьалгӀаниг ша и ширк деш йолу меттиг евзаш хила еза цунна. Нагахь санна цунна и меттиг евзаш ца хиллехь, цунна хьехар дийр ду ахь, хӀара меттиг ширк деш йолу меттиг ю хьуна, кхузахь Ӏамал ма елахь аьлла. И маваниӀу такфир, и хӀумаш дӀадевлча, и хӀумаш шегахь дацахь, тӀаккха и стаг керста ву эр ду ахь. Аьлчи, масала, и ширк деш верг хьекъалехь а валахь, кхиъна а валахь, нуьцкъала дайтина а дацахь, цуьнга и керстаналла, и ширкалла, я эцу кепара и меттиг евзаш волушшехь цо и динехь, тӀаккха и стаг керста ву эр ду-кх ахь. ТӀаккха иза эццахь ву ца аьлча, тӀаккха хьо яхвала. Валлаху аӀлам.